to its old role of being a global economic driver. If we could develop that intra-trade within ASEAN, that would serve a great, great purpose. Etong bagong repacking center, puro makina na. Hanggang 30,000 kaya nila a day, ha? This is only the beginning. Game. One, two, and. Paaduhon, balikat, ulo, dita, puwetan, baywang at sus. Huwag mong titigan ang hindi sa'yo at maging disenteng tao. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Dear Usec Aboy, Aboy lang po. Ako po si Luz, 57 taong gulang. Ilang taon na rin po akong byuda at walang mga anak. Meron kasi ako nakilala online, si Manuel. Alam ko na 'to. Halos magkasing edad kami, byudo siya at wala ring mga anak. Mag-iisang buwan na rin kami nag-uusap at lagi siyang nagpapahiwatig na gusto niyang manligaw. Pero ni minsan, hindi siya nag-send ng pictures at ayaw niya ring makipag-video call sa akin. At mas lalong ayaw niyang makipagkita. Ako ang babae, pero ako ang unang nag-i-initiate na magkita kami. Pero palagi siyang tumatanggi. Pero kahit ganon, hindi pa rin ako napigilan ma-in love sa kanya. Kahit na may edad na ako, hoping pa rin naman akong may makakasama ako sa buhay. Kahapon nga, nagyaya ulit ako na makipagkita sa kanya. Wow! Finally, pumayag na siya. Pero ang sabi niya, padalhan ko daw muna siya ng 5,000 pesos para sa kanyang pamasahe. Pero ang payo ng mga katrabaho ko, wag na raw akong tumuloy dahil nakakaduda raw na sa akin pa siya humihingi ng pamasahe. Ang lalaking kikitain ko at baka raw binubudol lang ako nito. Kasi sa Pasay lang naman kami magkikita. Tapos sa Parañaque siya umuuwi. Bakit 5,000 ang hinihingi niya sa akin? Anong gagawin ko? Tutuloy pa ba ako o titigil na ako sa kaka-chat kay Manuel? Pahingi po ng advice, please. Sender. Spot the red flags. Ayaw mag-send ng pictures, ayaw makipag-video call, at laging tumatangging makipagkita. Una pa lang, kahina-hinala na agad ang mga 'to at nagpapakita 'to ng mga senyales isa 'tong uri ng love scam. Kung ayaw mong iba ang makinabang sa retirement funds mo, cut the connection. At huwag magpa-fall. Send lang sa official Facebook page ng CICC. Tandaan, 24/7 pa rin ang hotline 1326 ngayong 2026. Aboy lang po. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Tayo na't magsama-sama, itayo natin ang ating bandera. Kababaihan, tayo'y magkaisa, hawak kamay at iwagayway. Okay na ka? Hello, hello, hello. Maupay nga kulop, nga mauran-uran nga kulop, Borongan City, ngan sugad man han bug-os nga Eastern Samar. Sana ada kamo yana hiton maupay nga, ano tiya, lindong hit iyo mga panimalay. Kon naadlaw man ha iyo, panirong kamo. Kon nauran, panirong liwat kamo kay uso yana iton trangkaso. Damo yana iton nagkakasakit dara hini nga aton panahon nga uruulpot it adlaw, gipapasui, dayon mauran, ngan ini po an iyo programa nga nagpapahinumdom para han aton kaupayan, han aton mga mag-upay nga panlawas, an Kababayin-an han Borongan City Association. Ini po an iyo sangkay, an Executive Committee Chairman han Kababayin-an han Borongan City Association, taga Barangay Libuton, hi Adelfa Arlos Rivera, an iyo sangkay ha kahanginan. Ngan may-ada ako liwat yana grupod nga maghusay nga mga nanay, kay yana kuno bulan man hiton mga babayi. All over the world, nagseselebrar kita hiton bulan hiton kababayin-an. Diri la kababayin-an nga association, ha, ngatanan nga babayi nagseselebrar yana nga bulan. Kaupod ko adi an aton mahusay na mabaysay pa. Diri ak masiring nga senior citizen ka. Hindi, hindi. Pagisgan. Hi Ate Leti Kagawad Abubo. Abubo. Ng Barangay Tamuso, Borongan City. Yes po. Happy, happy Women's Month celebration han mga taga Barangay Tamuso, kababayin-an han Borongan City Association, sugad man han ngatanan nga babayi dida hiton ira barangay. Ngan shout out ngada han akon usa ka reservist nga anak ni Ate Leti, hi Ma'am Joy Abubo. Taga DTI po in hiya, kaya hirot-hirot kita kabang tigsumat it prices. Baka presyohan tayo. Opo. Ngan sugad man, adi hin aton usa pa nga mahusay na, maabtik pa, ngan very empowered nga babayi. Kaso, pareho kan Ate Leti, napaka-empowered hin niya daman kay wara, ugaring la, wara pasalubong. An aton usa nga president han Barangay Tamuso dada, mahubya. Hindi. Barangay San Saturnino alias Takyang. Hi Ma'am Jennifer Amancio. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Pres Adelfa at Pres Leti. Okay. Thank you. Good afternoon daman. Oh, maoray ko dala. Maupay nga kulop daman hit aton mga namamati yana ha DYES, an mga igkasita, mga Boronganon nga mga kababayin-an, pati sa buong Pilipinas, lahat po ng mga nakikinig po sa DYES ngayon, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon po. Otro nga magandang hapon. Mas maganda pa sila sa hapon. An ngatanan po nga namamati, nagkikita ngan na, ano pa ito ya? Nagkikita ha Facebook. Oo. Please follow, namamati nga nagkikita. Please follow, like, and share po kita hiton aton official page, Radyo Pilipinas, Borongan, DYES, para po han ngatanan nga programa hiton DYES ngan siyempre, ini nga aton programa nga Kababayin-an, padayon. Padayon kita. Padayon kita. Padayon. Padayon kita. Kumusta? May-ada na kita nga wara pagkikirigta. Kasi since an aton last, parang December? December. Tapos nagbaralik kita nganhi han, ano, kumusta, kumusta? Unahan ta pangumusta ta iton tikang ha Manila. Sige daw. Ma'am Jennifer. Sige, Ma'am Jing. Ako, asya pa rin, maganda pa rin. Joke. Asya pa rin, busy pa rin, di ba, sa mga ano natin, sa kababayin-an natin, no? Kahit nananahimik tayo, na sa city hindi tayo masyado nakikita, pero gumagalaw pa rin tayo sa kanya-kanya nating mga barangay. Ganun din sa barangay namin. Yes po. Gumagalaw-galaw ang mga barangay ng kababayin-an, hindi lang sa barangay. Kasi pag may mga patawag, may mga Kumbaga, ang ibig ko sabihin, hindi lang tayo nakikita sa city, pero kada barangay meron tayong mga kanya-kanyang mga activities. Yes po. Oo. Aside from barangay activities, na active pa rin tayo sa city at saka sa province. Pag may mga patawag na kailangan ng mga kababayin-an, agad-agad kami, yes. Kailan ba yun? Yung ano namin sa, yung leadership humanitarian training, may mga kababayin-an na representatives doon. Kaya ang saya-saya namin doon, ang dami naming natutunan. At saka, kumusta, Ate Leti? Ay. Andito, siyempre, maganda pa rin. Oo. Okay lang naman yung sa amin, yung Barangay Tamuso, naka-ano kami, naka-stop ng pagluluto namin ng peanut butter kasi yung ano, yung panahon. Siyempre, laging maulan, nakakatamad din. Oo nga. Kaya yun. Di ba? Naghahawa-hawa na kami didi han pagtagalog. Tagalog kasi may nanonood tayo at nakikinig na hindi taga rito sa Eastern Samar, mga taga Manila or other, ano, lugar. Other lugar, oo. Kaya magtagalog na rin tayo para maintindihan nila kung anong pinag-uusapan natin. Okay. Salado salakot kita hit aton, Ay, aton pagyakan. Pres, pwede bang mag-ano muna, bumati muna bago tayo mag-start? Bago ang lahat, nag-start na tayo. Oo. Binabati ko pala yung mga shout out dun sa mga nakikinig sa atin dyan sa Barangay San Saturnino, sa Barangay Tamuso, Barangay Maypangdan. Kasi yung tatlong barangay nung nakaraan, sabing ganun, "Namamati ak ha iyo." Tapos hindi, nakakalimutan ko lang yung mga names nyo. Pero karamihan doon yung mga Apilado family, Sidro family, at saka yung mga Celio family. Ay, sali ako doon. Kasi han sabi, bati, nakalimutan ko lang kasi may linista ko yung mga ngaran nira, pero yun. Wala, yana nim kadara. Oo, rekordera. Pero yung ano, may dala naman ako. Binabati ko rin pala yung asawa ko ngayon at saka yung buong Amancio family sa Iloilo, yung mga nakikinig dyan, lahat ng mga kamag-anak namin na Amancio dyan. Binabati ko po kayong lahat, si Joy. Tapos si Mami, happy birthday, Mami. Yes, parang nawala ang ano ko, ah. Happy birthday sa lahat ng mga nagbo-birthday ngayon. Happy, happy birthday po sa inyong lahat. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at happy, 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 happy at safety kayo. Ngan, syempre naman, ano yun? Yana nga, nawara na kuan. Tawag doon, Women's Month. Women's Month. Yana. Women's Month yana. Women's Month yana. World Women's Month. Women's International Women's Month celebration. Ah, tama, International Women's Month celebration. Pero yana, Women's Day yana. Kaya, shout out sa lahat ng mga, sa lahat talaga. Han ngatanan nga mga nanay, mga bata, nga mga babayi. Diri la kasi iton Women's Month is for nanay. May-ada, pag-ada ka na hiton, considered ka na nga adult, or ano tiya, ada ka na legal age, women ka na. Kasi kabataan diri pa man, ano, upod. Oo. Kaya nga, it akon yana, an aton yana iginsiring, nahingalimot pa di maak. Pagsugad kan Ma'am Jing, it aton yana topic is the role of a mother. Kasi, pero kayang-kaya mo yan kasi nanay ka. I remember nga, usa ka program naton dinhi in Nakanhi an Imo Anak. Ah, oo, yung may kasama niya yung mga Girl Scout, mga Girl Scout, oo. Yana naman, it ak pakiana ha iyo, as a mother, yana nga Women's Month celebration, ano iton role ba? Iton iyo ginagampanan nga role dinhi ha kalibutan or that your family bilang nanay? Uni na tig-flex an aton mga activity. Sige daw, hin-o it una nga masagbang? Ako muna. Ikaw muna. Oo. Ano yun? Ako muna. Age first before beauty, sabi. Bilang Ako muna, sabi ni Pres Jing. Oh, siyempre bilang nanay, unang-una yung pag-aalaga ng pamilya natin. Yung mayroon mang husband, siyempre, nagkaroon din ako noon. Unang-una, inaalagaan ko siya. Kasi yun ang role ng pagiging nanay. At saka, pangalawa, yung para sa mga anak, kailangan din yung pag-aaruga, pag-aalaga sa kanila, lalo na kung nag-aaral pa, siyempre, andiyan ka nakagabay sa kanila para matupad yung mga pangarap nyo sa buong pamilya. Tapos, yung community, siyempre, kailangan nandiyan ka rin para tumulong kung ano ang pwede na maitutulong para umunlad din lahat ng mga kababaihan. Yes, very good. Karuyag ba sidngon, Ate Leti, diri ka la usa nga nanay hit panimalay, usa ka liwat nga nanay hit iyo community. Yes. Kay ano nga nasiring ka nga nanay ka? Kasi, siyempre, kung talagang nanay ka, nanay ka ng family mo at saka nanay ka ng komunidad, ipakikita mo talaga sa kanila kung gaano mo sila matutulungan. Kung mayroon mga babae na minamaltrato ng mga asawa nila or sino man, siyempre, diyan ka maglalakas loob na tumulong sa kanila. Kumbaga, papayuhan mo sila kung saan sila pupunta para makakuha sila ng hustisya or anong, ano diyan, yung mga payo ng mga nakatataas. Kumbaga, diri la iton nanay na, iton pagiging nanay, diri la na-stop dida hiton sulod hiton family. Hindi lang diyan. Na pwede ka maging nanay. Kailangan lumabas ka. Okay. Pwede ka maging nanay ngada hit iyo community. Oo. Sugad kay ikaw usa ka man nga kagawad. Paano mo nagiging na-play mo iton role hiton usa nga nanay bilang kagawad? Yung role ko as barangay kagawad at saka pagiging nanay ko na rin sa barangay namin. Siyempre, yung mga tao na nandyan sa barangay nyo, umaasa rin sila kung gaano, kung ang kakayahan mo para makatulong sa kanila. Kung mayroon silang inaano sa akin na tulong, ganon, kung magkakasakit, ganon, nagpapatulong sila kung saan sila manghihingi ng tulong, sinasamahan ko sila. Siyempre, part din yan ng pagiging kagawad ko. Ayan. At saka part din ng pagiging nanay ko sa barangay. A mother. So, lahat, basta makakaya ko lang, itutulong ko talaga sa kanila. Yes, very good. Pamati kamo, mga taga-Barangay Tamuso, your Nanay Leti is here in DYES Borongan. An amon programa nga Kababayin-an, handa siyang maging nanay sa lahat. No matter what, kuno, what is the color, what is the line, what is the shape, Yes. Nanay po siya. Kailangan lahat. Pantay-pantay ang pakikisama sa buong barangay. Maging sino man siya, pangit man siya or ano, basta lahat. Hoy. Mahalin mo sila. Walang pangit. Walang pangit sa mundo. Hindi. Lahat tayo minahal ng Panginoon, kaya walang pangit. Lahat tayo magaganda. Oo. Lahat tayo may kanya-kanyang katangian, may kanya-kanyang ganda, di ba, Jing? Bali, Ma'am Jing, ganito. Hi Ate Leti kasi public servant. Ikaw naman more on, nanay ka, more on sa private part ba or sa, tawag iton, employ, sa trabaho. Di ba? Oo. Paano yung maaram, maupay it iyo relationship nga hit im anak kasi na-witness ko na it hiya dinhi. Sige, kindly share. Biglang, ano, magsisimula muna ako sa iyak. Napapaiyak na naman ako sa sinasabi mo. Wag naman. Okay. Ako naman bilang nanay, hindi ko masasabi na parang perpekto ako, no? O bilang babae, oh, nobody's perfect. Nobody's perfect. Pero bilang nanay, kasi parang sabi kong ganun, wala naman kasing eskwelahan talaga yung pagiging magulang, di ba? Pagiging nanay. Correct, correct. So, sabi kong ganun, ay, lahat tayo, lagi nating sinasabi na, "Pag naging nanay ako, ayoko maranasan ng mga anak ko yung mga naranasan ko." Yes. Di ba ganun? So, ang ginagawa ko, kumbaga, inaalalayan ko yung mga anak ko sa mga activity nila, sa school, personal, ganyan. Pero minsan, siyempre, hindi ka rin naman perfect. Hindi mo minsan, may anak ka rin dahil hindi lang naman iisa yung anak ko, ilan din yung anak ko. Marami yan, pero secret muna. Secret muna kung gaano karami. Basta marami akong anak. Oo. Siyempre, hindi mo sila lahat nababantayan. Nababantayan mo sila, pero hindi mo sila nababantayan isa-isa. Correct. O, kasi, di ba, kumbaga marami ka ring ginagawa. Ay, bilang nanay, inaalagaan mo yung anak mo, inaalagaan mo yung asawa mo, inaalagaan mo rin yung magulang mo, lalo na yung magulang ko kasi halos kapitbahay lang namin yung nanay ko. Minsan, madalas nasa bahay din namin. Halos magkatabing bahay, parang iisang bahay na rin. Oo. So, ang ano niyan, parang kumbaga, nagmu-multitasking ka, di ba? Parang nagiging anak ka, kailangan mo maging anak, maging nanay, maging asawa. So, parang all in one. Tapos kailangan mo rin, syempre, kagaya sa atin, ang mga president tayo ng mga organization natin, ng kababayin-an, Kumbaga, kailangan magampanan natin yung role natin dito sa ating, sa pamilya at saka sa community. Kagaya niyan, wag natin pabayaan yung samahan, kagaya nung magkaroon tayo ng maayos na activity. Tapos bilang nanay din, pinapayuhan ko palagi yung mga anak ko. Tapos pinalaki ko sila na, sinasanay ko kasi sila na ano eh, na makayanan nila. Ang hirap kasi, kumbaga, habang lumalaki ka, ang hirap lumaki. 'Di ba? Kumbaga, ang dami mong pagsubok, eh, ang daming mga questions na pumapasok sa isip natin. Kaya sabi ko, yung mga questions na 'to, yung mga pagsubok na dumarating sa akin, sabi ko, dadating din 'to sa buhay ng mga anak ko. Kagaya niyan, minsan tinatanong ko, dati nung bata pa, nung college ako, bakit ako aral ng aral? Ano, bakit kailangan mag-aral ng tao? Sabi ko, magiging tanong din 'yan. Nung habang tumatanda ako, sabi ko, alam ko magiging tanong din 'yan ng mga anak ko sa sarili nila. So ngayon, sabi kong ganun, ang dami kong pagsubok, pero may mga times na parang gusto kong sumuko bilang babae, bilang nanay, 'di ba? Minsan kasi, kumbaga, parang hindi mo minsan nami-meet yung expectation mo, 'di ba? Minsan nag-expect din tayo bilang magulang, may expectation yung mga anak natin sa atin, may expectation din tayo sa ating mga anak. Tapos minsan biglang sabi mo na, bakit, 'di ba, parang ganun? Parang sabi kong ganun, sabi ko, ayoko na lang umasa. Pero sabi kong ganun sa mga anak ko, huwag kayong mag-expect. Pero ayoko rin mag-expect. Kasi sa tuwing nag-expect tayo, nasasaktan tayo. Pero sabi kong ganun, ang gawin na lang natin, kasi pare-pareho tayo, kumbaga, mas matanda ako dahil ako yung nanay, kayong mga anak ko, sabi kong ganun, ang mapapayo ko na lang sa inyo, hindi ko kayo mapapamanahan ng kayamanan dahil hindi naman tayo mayaman. Sakto lang, kumbaga, nakakakain tayo, nakakapag-aral kayo. Pero ang tanging kayamanan lang, sabi ko, yung pag-aaral. Huwag niyong walain, sabi ko, kahit nahihirapan kayo, mag-aral kayong mabuti. O kaya kung hindi niyo kayang pagbutihan, basta pumasok lang kayo araw-araw sa school. Tapos sabi ko, ang pinakaimportante sa lahat na huwag niyong kakalimutan, araw-araw magdasal kayo. Kasi sa lahat ng pagsubok natin, pag nagdadasal tayo, yun ang nagpapatibay sa atin bilang tao. Yes, kasi po doon tayo kumukuha ng ating lakas. Yes. Alas 3:24 na hiton kulop, dagmit hiton oras. Madagmit it oras. Thank you. Salamat haton mga namamati, nagkikita hiton live streaming ha Facebook Live, hiton Kababayen-an Padayon dida ha DYES Borongan, Radyo Pilipinas. Ngan thank you, thank you hiton DYES, pamunuan han DYES Borongan, nga pinangungunahan han station manager hi Ate Rot Rivera Abonda, nga happy Women's Month. Ngan sugad man kan adi hi Ate Sok Aberia, yana, hi adi yana an naka-duty didi ha DYES Borongan. Ngan sugad man dida an aton partner ha Master Control, hi Engineer Alquin. Bisan hiya diri babaye yana, di nakikiselebrar hiya hiton kababayen-an, bulan kon kababayen-an, kay siyempre, may-ada niya liwat nanay, may-ada niya mga loved ones nga mga babaye. Sugad kan Ma'am Jennifer Golmatico, nga nasiring nga, "Hi, Ate Adelfa, Ate Jennifer, at Ate Leti, and happy International Women's Day." Yes, happy International Women's Day, Ma'am Jennifer. Yadi an Radyo Pilipinas, sino daw lin ha ira sing, "Uy, kagusay hit kababayen-an an guest, labi na it host." Haw! Siyempre. Siyempre, andito kami maghusay. Napasiring la ak, haw. Happy Women's Day po. Hi, Ma'am Jing. Nasa, Ma'am Jing, nakita ka? Yadi hi Ma'am Christina Pino Rumbaba, an usa nga babaye nga very empowered, usa ini nga reservist ha dinhi hit aton kanan army nga side hiton AFP. Nasiring hiya, "Good afternoon, mga ma'am, mga president han kababayen-an." Kay Ma'am Jing Amancio, akala ko, kukuan ko na. Ma'am Leti Abobo, Ma'am Adelfa Arlos Rivera, Happy Women's Month celebration, igkasi kababayen-an, han Borongan City. May-ada pa niya pahabol. Watching from San Saturnino, Borongan City. More power, kababayen-an han Borongan, han San Saturnino, Borongan City. More power liwat ha imo, Ma'am Christina, bilib akin ha iya kausin hiya nga. Sobrang sipag yan. Yes. Sobrang sipag na babae. Sobrang sipag. Hindi lang siya babae, kundi babae. Hindi lang, kundi babae siya. Babae siya. Hindi niya ginagamitan niya ng lang. Ngan, syempre, Happy Women's Month, han tanan nga amon dida pinangingita nga mga nanay, mga head of the family, head of the offices, head of the religious sector, head, basta nga tanan nga head nga mga nanay ngan. Syempre, iton aton mga aada nga nasiring na hira nga babae la ak. No, you are not just a babae. Babae ka nga may-ada nim dugtungi niyo. May-ada nim kapasidad para maging babae. Okay. Ay ka, Ma'am Jing, ano it imo dugtong? Babae ka. Natatawa ko, may iba ako naiisip eh. Babae ka, kumbaga, hawak mo. Hawak mo ang future mo at ang hawak mo ang future ng pamilya mo. Yes, kasi iton babayi dako iton role dinhi aton society, dinhi aton political side, dako it aton role hiton. Diri na la kita mga babayi nga yada ha tabi-tabi. Sugad Ma'am Jing kanina, before ka mag-flex hit aton mga activity, hit aton Kababayin-an Association, karuyag ko la da maigpasabot nga iton kabug-osan hiton mga women's sector dinhi ha Borongan City in magkakamay-ada kick-off ngan culmination activity yana nga March 25. Didi iton venue, aadi ha Arayupan, iton ako nit ginngaranan didto, Arayupan Compound. Ako nit nagbunyag. Ato kita ha gym, may-ada ta symposium nga pagbubuhaton, may-ada ta mga topic nga safe spaces, ambot ko na siya la gihap, HIV awareness. Tapos may-ada ta an aton pag-orientation na naman hit aton, an aton ordinansa nga nahingalimot na kit number 253, if I'm not mistaken, para han Kababayin-an han Borongan City Association, para pa mahipa-explain pa iton further, deeper, ngan meaningful nga pag-explain hiton. Ngan shout out ngada han aton mga nanay yana nga namamati, sugad kan Nanay Mirna dida ha Barangay Punta Maria, kan Ate Raquel. Hello. Pres Raquel. Oo. Ngan sugad man, ngada han ngatanan nga mga presidente hiton Kababayin-an han Borongan City Association, ngan an aton representative han women's sector han city, hi Ate Melva Action, han Barangay Sabang South. Siyempre, hi Ate Sentay. Hello, Ate Sentay. Hello, Ate Sentay. Oo. Pa-shout out ngada han mga members ngan mga igkasi ko kababayin-an ha Barangay Tamuso. Ngan han ngatanan nga kababayin-an han Borongan City, ngan han bug-os nga Pilipinas. Shout out ha iyo ngatanan. Happy Women's Month celebration. Ate Cora, hi! Namamati daw hiya didto. Ah, okay. Adto hiya Manila. Ah, yeah. Iba. Yes. Ngan, Happy Women's Month liwat, Ate Rot. An akon auntie nga mahusay nga nag-birthday last han, yana la nga March 5, asya adto. Ay, happy birthday din pala sa kapatid ko, nakalimutan ko, kay Miko. Miko Galo Kalubayan, happy birthday. Oo. Yadi an usa nga, amon usa nga reservist, an amon president, an amon Class Mailob, nasiring hiya, pa-shout out po han Class 1 Mailob 2024. Hello, konsehal, diri kagawad. Konsehal Pompi Machika ha Marolin han Barangay Kinapundan. Asya ba at? Oo. Shout out ngada ha iyo. Kumusta, kumusta kan Ma'am Dan ha Marolin? Yana, alas 3:30 na. Nidta na, kakatukulan an iyo mga sinisiring nga mga dialogue, an iyo, para han iyo pagigin nanay. Bangin ta hingalimtan, ig-shout out ta, igpasabot ta la anay an aton mga activity, yana nga Women's Month celebration han aton association. Tapos, nagkamay-ada kita han yana parang clean-up drive with a twist. Kasi nag-Zumba kamo didto. Yes. Oo, thank you, thank you han aton mga magduruto ngan mga very cooperative nga mga presidente han kababayin-an, kasi nagkamay-ada kita, wara kasi aktibar na an aton community involvement director. So, nag-assign po kami, hi ako ngani an nag-assign or may nag-suggest, tapos gin-aproban ko an pagigin interim community involvement director, hi Ma'am Nancy Anacta, Dolfo Anacta han Barangay Tabunan. Hiya an namamahala, an nag-organize han aton iba nga activity. Siyempre, kaupod hi an president han Barangay Hindang, hi Che. Naghatag hiya han suggestion nga magkamay-ada kita mga aktibidades yana nga bulan han kababayin-an, which is gin-urugupan naman han maupay nga kooperasyon han mga kababayin-an han Borongan City Association. So, magkamay-ada starting an aton kick-off activity para han aton Kababayin-an Association, an ginbuhat nga clean-up drive with a twist. Didto ha Barangay Canlaray. Canlaray. Shout out po ngan salamat han honorable nga kapitan, hi Kapitan Roel Buna. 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 Thank you, thank you han amon request nga assistance nga imo ginhatag. Ngan thank you daw, nasiring hira han imo marasa nga buko nga may gatas, nasiring hi Christina. Marasa kuno. Ayan na, kung pwede kunta mahi-flex ta po an adto nga ginbuhat nga, ano to? Yung mga clean up drive. Clean up drive at saka Zumba. Oo. Zumba. Kumusta didto an iyo kaguriba, Ma'am Jing? Kahapon medyo na-late ako dahil ano eh, pinauna ko na yung mga members ko. Oo. Tapos andun na, bali 6 o'clock, bali 6:30, dapat 5:30 magsu-Zumba kami sa Takyang. Pero hindi na namin kaya, kaya sinabi namin na doon na lang din, clean up at saka Zumba. Para rin siyempre medyo may konting ano na, maging mas masaya yung activity natin. Kaya nga, clean up drive with a twist. Yes, with a twist. Kasi ang ano talaga natin, Pres, pwede ko bang sabihin ko yung mga activities natin ngayong March? Okay. Ngayong March, meron tayong Kababayin-an Women's Month activity. For Kababayin-an, for Kababayin-an Association. Bali, March 7 yung coastal clean up sa Barangay Canlaray, tapos na. Tapos ngayon po, nag-iimbita po kami sa lahat ng mga kababayin-an sa buong Borongan o buong Eastern Samar, kababayin-an at saka mga women's din na interesado o willing mag, ano, sumali sa Zumba. Bali, may Zumba po tayo 6 o'clock to 7, 6 AM to 7 AM sa lobby po ng city. City. Repeat lang natin yung time. 6 AM to 7 AM. 6 AM to 7 AM kasi may damo nagpapakiana ha akon when, where daw. O, kung anong oras at kung saan. City Hall lobby po. Repeat po tayo sa City Hall lobby. Kasi an una ta nga target is the Baybay Boulevard. Tapos nagliwat, adi na kita City Hall lobby. Kasi tigda na nauran, Pres Adelpa. Kaya nag-suggest yung karamihan na kung maghanap ng may cover. Tapos sabing ganun, total madalas naman, di ba, sa City Hall lobby, doon na lang yun ang pagkaisahan. Tapos sa March 21, meron tayong gift giving activity sa Barangay Bato, 10:30 AM ito. Yes. Karuyag la namon ig-inform iton iba nga karuyag bumulig hini nga gift giving activity. Nabasa ko dihan aton group chat, they are not accepting mga damit. Siguro damo na dito. Damo na an ginhatag. Oo, more on mga food, biscuits, tapos mga fruits, yan. Yun. Kung ano po na, basta wag lang damit kasi tambak na yata. Yung pwede sa bata, tapos pwede sa mga senior high at saka sa college. Yeah. Sige. Kung ano lang kaya. Sige, ano pa? Tapos, yung sa March 28, meron tayong tree planting activity sa Kadit-an, Barangay Can-abong. 6 AM po yan. Yes, Barangay Can-abong, Kadit-an po didto kita. Nakipag-coordinate na kan Ma'am Grace, kan Ma'am Vicky Mi Gavilan. Siya po hiya na didto kuno kita ha Kadit-an. Sige, rita la. Aton like summary, January tuloy, hala ka. March 7. March 7, tapos na ang clean up drive with a twist. Tapos yana nga 12, tama ba? 14 or 12? 14, ha Zumba, didi kita ha City Hall lobby, 6 to 7 AM. Kun hin-o it naruruyag, bisan diri membro hit Kababayin-an, open po. Kun hin-o it karuyag magpa, ano hiton aton mga babayi dida, urog it nga hagrani na, nga karuyag magkaunat-unat, magpa-sexy. Ngan usa pa, March 28, asya na ano? 28 tree planting. March 28, aton, asya na it aton pinaka-last activity for the month of March, para hiton bulan hiton Kababayin-an, tree planting kita didi ha Barangay Can-abong, Kadit-an, ada hiton nasiring hira, ada it atubangan kay wara pa kita ngadto baybayon hiton Can-abong, aadi it pag-agi ha Barangay Cabong. Parang ganon yun. Kasi wara pa kita ngadto. Aray, okay lang yan. Sa dulo na, oo. Oo, kasi nga napunta ka nga sa Maynila, malayo eh. Sa Kadit-an pa. Naka-eroplano naman yun. Mag-tricycle tayo. Pero pag maglilinakat ka sa Kalala, oo. Oo, yadi nasiring hi Ma'am Mabel Discaya. Good afternoon, mga pres ngan mga empowered nga maghusay. Wow, nahiupod ak pirmi ta mahusay. Happy Women's Month ha aton tanan. Lead like a Babilans Filipinas. Wow, oo nga, ano kaya yun? Paki-explain, ma'am, ano, nahingalimot ak han Babilans. Lead like a Babilans. Sunod nga Domingo, asya it tatapikon. Hi kita nga mga babayi, lead like a Babilans. Oh, anong tawag niya to, Pres Adelfa? Magpapasalamat pala ako dun sa mga presidente rin na maaga dumating kahapon, Sige. May-da early bird, may-da kuan, may-da ano, early bird. Kahapon ang pinakauna, pero nauna yung ano, nauna rin yung mga members niya eh. Sa pipilitan si Pres Janet. Ah, diri gud pwede. Dapat an may early bird nga premyo, an giunahi. May premyo? Waray. Waray. Pasalamat lang kasi sa yung effort, di ba? Nagdatingan talaga kagad yung mga members niya. Salamat kay Pres Janet at saka sa mga members niya diyan sa Pipilitan, Kababayen-an Pipilitan. Tapos sa mga members ko na maaga rin, halos, dumating. Oh, dumating. Naiwan ka? Naiwan ako dahil yung kahapon kasi umalis yung asawa ko dahil birthday nga nung ano, nung mother niya. Tapos, anong tawag niya ito? Barangay Hindang, Kababayen-an, at saka na pinangungunahan ni Pres Che, at saka yung Barangay Tabunan, Kababayen-an na pinangungunahan din ni Pres Nancy. Salamat po sa lahat na nakikaupayo. Pero kuno dapat may-da early bird. Early bird premyo, courtesy of Ma'am Jing Amancio. Hindi ma-early bird, hindi rin nakasama yung president, huli rin eh. Pwede sana early bird si Pres Janet eh. Pero ang problema kasi, late din siya eh. Yes po, ato nga, thank you, thank you han ngatanan nga mga barangay nga nag-attend. At saka si Pres Mabel pala, Pres Mabel. Oo. Ang layo ng Kanhaway, ah, pero di ba, Layo ng Kanhaway, nakarating siya. Malayo man, malapit din. Kasi po, ano, hindi busy. Oo, yana ngani, supposed to be, pwede niyo hiya yana, kunta. Hindi, iniwanan niya lang yung anak niya para, ano, para makapag-ano ng activity. Yes, kasi po diri nga tanan nga mga member, mga tanan nga association hiton Kababayen-an is diri nakakakadto nga tanan. Kasi hagrayo, damo la mga dahilan. Saka minsan, syempre, hindi naman lahat may pamasahe, yes, ganun. Kumbaga, ha, ano, kun hahain hira na hirarani, kun diin nata-timing iton budget, ya adto na attender. Asya po iton Kababayen-an Association, waray sinisiring nga dictatorship. Kinahanglan, kun hin-o la an may higayon, may time, asya nakaka-attend, ngan diri ta hira gintatagan hin penalty. Kay, atara. Atara. Ambot na la. Lalong maghihirap. Pwede lugod kita humatag hin mga pabuyang hin mayda. Di ba? Okay. Oo. Okay. Sige, uni, nagsa-summary ta naman liwat iton. Basta panawagan po han ngatanan nga mga willing, mga interesado mag-attend yana nga ika-25, diri, kasi limited slot la an ginhatag han aton Kababayen-an para iton symposium. An open an services nga ighahatag. An sugad han manicure, pedicure, arot, ngan massage. Ada la hira hit sides, tikang iton hiton pagtikang, alas 8 hit aga, ngada hit kulop, open la hanggang matapos it mga tawo. Kun may-ada pa mga ti-avail hiton nga services, gipupwede pa kamo. Bali, Pres, ang mangyayari niyan, 2 o'clock hanggang 5 o'clock yung activity natin. Sa? Yung sa 25, di ba? No. From 8 a.m. Hindi, pero yung ano, yung anong tawag na ito, yung services, No, from 8 a.m. to 8 a.m. na. 8 a.m., dire-diretso po. Dire-diretso na. Dire-diretso. Pero yung culminating activity hapon, 8 a.m., 8 a.m. din. AM na. 8 a.m., kasi dire-diretso na. Kasi baka mamaya lahat, di ba, akala nila parang kasabay nung activity habang Kasabay. While doing Kalahati, yung kalahati nung ano. While doing the symposium, they are doing also the services. Ah, okay, sige. Nasa gilid lang ang services. Oo, kasi maririnig din naman nila yun. Yung iba na gusto magkaroon ng libreng manicure, pedicure, at saka arot, tsaka gusto magpa-massage, maaga po kayo pumunta para. Maaga pumunta para magkaroon ng slot. Slot. Pila-pila lang yan. Pila-pila lang yan. First come, first serve. Nasiring nga di Ate Rot, kasi wala pa kapag-research. Babilan or Babaylan. In the pre-colonial Filipino society, a Babaylan is a community spiritual leader of high status and respect. Yon, enlighten tayo. Nakita ko in kanina, nabasa ko, ha, nagbibinasa-basa ako, wara la kinumdom kasi medyo nauumaw, char. Iton hiya pre-colonial, han wara ta pa kita kako-colonize han mga ngatanan nga nasingan hiya aton, han Spanish, han mga Americans, asya ini an Filipino community an ngaran ha aton. Di ba nagkamay-ada han programa ha TV nga Babaylan? Hira Amaya, Hira Amaya, Amaya, Alina. Spirit, oo. Ah, yung mga ano, parang yung palabas paggabi. Encantadia. Encantadia. Oo, spiritual leader in hiya. Babayi in hiya nga spiritual leader. Nga hataas, parang priestess ba? Ito nga, parang padi-padi, marumadot sugad iton hiya. In high, talaga respetado hiya. O, di ba? Thank you, thank you, Ate Thank you, Ate Ruth. Thank you, Ate Ruth, for sharing. Oo, nakalimutan ko in, nakuan ko in kasi kanina. Pag wala ko kasi ginbibinuhat, nagpipinambasa-basa ak, urog yana nga Women's Month celebration. Alas 3:42 hiton kulop, yana nga Marso, ano yana? Marso 28. Marso 8. 8. 8, kasiring ko hat. March 8. Nagdadagmit ak pagkadto hiton, ano, katapusan. Kay magkakamay-ada kami grand alumni homecoming dida ha Dolores National High School. Asya, oo. Ngayon, yung mga katapusan ng March, April, at saka May, ayan na yung mga homecoming, di ba, yung mga reunion, alumni ng mga ano. Oo, kada Easter Sunday, dida ha, shout out ngada ha akon mga igkasi batch 88 hiton Dolores National High School. Karaten kita ha, kuan ak niyo, libre ha ak niyo. Char. Kami naman, ano, February, pag sa Manila, Ma'am Jing, February, yes. Ano na tanim kanina gin-iistorya? Kasi napi-feel ko kanina, tituroan nim luha. Hindi naman. Yung pagiging ano lang, kumbaga, shinare ko lang naman kung ano yung role natin bilang nanay, oo. Tsaka yung pagiging nanay, kumbaga, hindi natin, kumbaga, walang limit, no? Oo. Walang limit. Kung ano yung kaya nating ano, kasi sa totoo lang ha, yung sabi nga natin, bago tayo naging nanay, di ba, pumapasok tayo sa isang relasyon. Ngayon, pagpasok natin sa isang relasyon, kagaya ng marriage, di ba, tapos biglang nagkaanak ka, yung relasyon mo pa lang, meron ka na kaagad ano niyan. Kumbaga, may role ka na, no, na dapat mong gampanan bilang asawa, bilang babae, at bilang tao. Kailangan, syempre, kahit bilang, kumbaga, kahit asawa ka, o kahit, ayan, ha, kahit asawa ka, kailangan mag-anuhan mo pa rin yung sarili mo. Kumbaga, wag mo rin kalimutan yung sarili mo. Ganun din sa pagiging nanay. Kailangan maging nanay tayo sa mga anak natin. Tapos maging nanay din tayo sa mga ibang mga tao, sa mga ibang bata na pwede nating payuan o pwede nating i-share kung ano yung mga, kumbaga, magaganda na natutunan natin na pwede nating i-share sa kanila. Karuyag buot sidngon, ibig sabihin, iton pagiging nanay, diri la karuyag nga sidngon nga ginawas ka la, biologically, ginawas ka, kaya ka tinawag nga nanay. So, you can be a mother, bisan kun diri ka nag-anak. Oo naman. Kasi pwede ka maging mother. Ano, marami namang mga tao dyan na pwede mong gampanan as nanay. Lalo na sa ating mga kailangan nila ng tulong, siyempre. So, kun sugad gid dako iton Iton role. Role hiton babayi. Babayi. Da, hiton community. Yadi hi Mabel, hi Kagawad Mabel nasiring, kay gin-aroan ko yan explanation. Hello, Christina Baliña Moscosa from San Mateo, Pres. Hello. She is watching. Nasiring hi Mabel, hi Kagawad Mabel Discaya. Babaylans ang tawag sa mga babaeng leader, o, pareho kan Ate Rot. Noong pre-colonial Pilipinas, han mga diri pa kita nasi-civilize masyado, an aton pa, mga, an aton mga kuan pa adto. At nitibo, an aton mga kuan hiya. Waray pa dinhi, waray pa sinisiring nga intervention han mga tikang ha Western, mga countries. An mga kinaadman, waray pa han panahon hadto. Asya yana kasi it tema. Yun, kaya ko pala nabasa ini kanina. It tema yana hiton, mga daan pa adto. Iton tema yana hiton Women's Month celebration is the Babaylan. Nga asya nga siniring hiya, Lead Like a Babaylan, Pilipinas. Asya it. An tema yana. Ay, nahingalimot la akin. Yana nga 2026 National Women's Month. Kaya pala had kalabay nga adlaw, kalabay nga semana, nagkamay-ada leadership training didi ha PGO, didi ha province. Dara hini nga ira yana Women's Month celebration nga tema para han mga babayi nga mga leader. Now I understand. Thank you, thank you, thank you, Ate Mabel, ngan sugad man kan Ate Rot. Thank you. Ha iyo nga tanan. Ano pa it iyo mai-share? Kasi iton babayi talaga yana. Aton yana, aton yana. Aton yana, kuan, sige, panahon. Go. Aton yana panahon. Ate Leti. Aton panahon hit kababayin-an. So, magsipag tayo at makilahok kung ano man ang mga activities para sa mga kababaihan. So, pa-shout out kay Ma'am Rodriguez, principal ng Barangay Tamuso, watching for us. And, ano, from Hong Kong, Moina, thank you for watching, Mama Wens, from Hong Kong. Kumusta na kayo dyan? Ingat kayo. From Lita Hatulan, Pipa Bilando, sa lahat-lahat ng mga nakikinig na mga babae from Antipolo City. Naku, ang layo na ng narating natin from UAE, Middle East, Ingat kayo doon. Ay, ingat po kayo. Mag-ingat kayo, yung mga OFW doon. Siyempre, mag-ingat kayo. Andito lang kami sa Pilipinas, okay din kami. Sana prayer tayo para sa kaligtasan nating lahat. Lalo na yung mga babae ngayon. Oo, damo it mga taga-Borongan. Mag-ingat kayo, tayong lahat. Oo, Ate Leti, damo it mga kababayan ha Middle East na ngayon naiipit daw dyan sa mga bombahan. Di ba? Kaya natatakot nga sila. Kaya sabi nila, ipagdasal daw natin sila. Yes. Oo. Yun lang ang maitutulong natin, prayer. Yun lang ang matutulong natin sa ngayon. Now I know, Ate Leti, kung bakit ka Tagalog ng Tagalog. Siyempre, marami tayong nanonood, oh. Iga-grab ko rin yung opportunity para sabihin ko, magtagalog na rin ako sa aking mga kamag-anak dyan. Happy Women's Month, Ate Odette, haka Laguna. Shout out sa mga pinsan ko dyan, kay Ate Lourdes, at saka syempre sa aking mga kamag-anak na nasa Pasay City. Hello, hello, Pasig City. Sa lahat-lahat po ng aking mga kamag-anak sa Dolores, all over the Philippines po kasi yung mga Rivera. At saka syempre yung mga, hindi lang Rivera, Arlos po. Kukunti lang kami, pero ang dami namin sa Bacolod, bandang doon. Mga Arloses. Adi hi Ma'am Christine, ano niya? Balenya Moscosa, Ma'am Jing, baka may babasahin ka dyan, mga shout out. Maupay nga kulop, mga ati ug igkasi ko kababayin-an. Happy Women's Month ha aton nga tanan. Sana makapasyada daman po ako ngada. Ang tagal-tagal na kitang ini-invite, hindi ka nagpupunta dito. Oo, sige. Binabati ko pala yung mga kapitbahay namin na laging nakatutok dito sa DYES, sila Ate Lucy Esposa, at saka si Papu Esposa. Pati si Nanay na nakikinig din ngayon. At saka sila Tito Dolphs dyan sa Takyang. Yes po, shout out liwat ngada han aton mga supporters. An ada han mga aton hira ma'am ha, didi po ha side hiton PSWDO, ha provincial level. Hi Ma'am Brenda Basada, hi Ma'am Lina Dolfo, hi Ma'am Malinaw, hi Indira Malinaw. Ngan syempre ngadi ha side ha CS City, ha CSWDO, hi Ma'am Suzette Menzon, hi Ma'am Hilda, hi Ma'am Ligaya, hi Ma'am, basta mga ma'am dida ha iyo nga tanan, hi Ma'am Ubel, ha tanan, di ko na pag-inusa-usahon kamo dida nga tanan. Pati si Ma'am Berina pala, adto ha Manila, yana, kasama si Ate B, nakikinig ha atan. Hello, Ma'am Berina, thank you han imo time, nga hika pa nakada napuruko ha CSWDO. Ang dami kong natutunan kay Ma'am Verina talaga. Thank you, thank you, Ma'am Verina. Ngan syempre, shout out ngada han aton author han aton ordinansa han kababayin-an, hi Attorney Kathleen Balbin Kainday. Thank you, thank you, Attorney. Kun waray ka paghimo hin ordinansa, waray kami didi nga hira Ma'am Jing, hi Ate Leti. Siyempre, waray kami didi, Attorney. Thank you, thank you ha imo. Siyempre, shout out liwat ngada han aton mga, an aton ulanay, ha? Gisero shout out kita. Thank you na akon dida mahusay nga Madam Bossing, hi Ma'am Eloisa Gonzales. Thank you, thank you hit imo, an imo hakatag. Agi, thank you, Ma'am Eloisa, Conchien. Masiksi gihap ak, Ma'am Eloisa. Han imo inihatag ak secret la, kun ano. Nonoy, salamat ha iyo. Oo. Dako it ira mahibubulig ha aton, yana nga dit aton association. Kay may-ada ta mga aktibidades nga ira sinusuportahan. Siyempre, ngadi ha City of Borongan. May-ada liwat dira. Diri la hira napasabot, pero ayaw. Ayaw la kuno pinasabot. Niya na la kuno. Oo. Ngan siyempre ako la ig-wrap up la kay alas 3:51 na an mga aktibidades hiton kababayin-an han Borongan City Association. Nagkamay-ada clean up drive with a twist nga an nag-organize hini an aton mga presidente, United A14 ini, United Ideas, lahat-lahat ng mga nahitulong. May it be intellectual, physical, or financial. Kudos to everybody. Ada naton nauna nga coastal clean-up drive with a twist nga kasi may-ada nag-zumba. Nag-zumba. Ngan, syempre, thank you kan Honorable Roel Buna. Roel Buna. At saka sa mga barangay officials sa mga lahat ng barangay officials nga nag-assister ngadto. Thank you, thank you ha iyo. Ngan sugad man, yana nga March 14, magkakamay-ada Zumba didi ha City Hall lobby nga 6 a.m. to 7 a.m. Ngan invite, nga tanan po invited. Diri la po kababayin-an association member iton namon gin-invite, nga tanan po iton willing. It is free. Wala la naman po mahipapangako ha iyo nga kahit mga kalalakin-an, pwede rin. Nga tanan po, kasi sugad pa man hit amon, ano, Kun may-ada babayi, may counterpart liwat iton. Lalaki. Nga lalaki, sugad, di ba? Siyempre. Pero, Pres, wala tayong ano, pero may konting paraopera. Nakausap ko kanina si ano, yung ano natin, konting ano, baka ibili na lang ng water. Kasi hanggang water na lang yung makakaya. Siya, oo, kay ginhatag man ha iyo an pondo ngadto han kuan, para han aton mga activity, an aton hitutura nga ano. Kay mabutlaw, di ba, pag nag-Zumba ka, hinuhulasan, kailangan may water. Bangin free water la po, kun hin-o man po iton willing, oo, mag-attend. Nga City Hall lobby, lead by Barangay San Saturnino Kababayen-an. As it aton Zumba instructors, hira. Damo hira, ha? Diri la sa aton pagsusubdan, hira. Upaya, Ma'am Jing, nga adak mayo ngud ha im. March 21 is gift giving didi ha Barangay Bato, ha visitation, dida. Dida may-ada mga parang bahay, ano, bahay kalinga ampunan ng mga madre it nagra-run ha visitation. 10:30 AM po. Kun hin-o po it may-ada sadang or may halawig nga budget, pwede kita mag-share hit aton mga blessings ngadto ha ira. Basta ayaw la dapat mga clothes kay damo pa iton ira. Ini nga March 28, with the participation hiton nga tanan nga mga barangay association hiton Kababayen-an, syempre coordinated ngadto ha CENRO, pinaagi kan Ma'am Vicky Megabilan an aton pag-coordinate. Tree planting didto pagbubuhaton ha Kadit-an, Barangay Can-abong, 6 AM kita makadto. Thank you, thank you po han ngatanan nga namati yana ha amon programa nga Kababayen-an Padayon. Gidadagmit iton oras. Gidadagmit it oras. Oo, waray ko kakuan hi Ma'am Jing, waray ko ka-hot seat. Ak ati ga-hot seat hiya kay nag-uuraw in hiya nga inha-hot seat. Thank you, Ate Leti, Kagawad Honorable Leti Abubo han Barangay Tamuso. Ngan syempre han First Lady, han General Manager han Esamelco Borongan, hi Ma'am Jennifer Amancio. Thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you. Alas 3:48 na po. DYES, damo nga salamat. Ayaw kamo bibitaw kay masunod iton Eastern Samar Service Time. Yana nga alas 4 ngadto alas 5. Okay. Parting words para yana nga kulop hit aton Kababayen-an Padayon, Ate Leti. Damo po nga salamat ha iyo ngatanan, han iyong mga nakikinig po sa amin sa programa ng Kababayen-an dito po sa DYES Borongan. Maraming salamat sa inyo, kay Ma'am Aliros din po ng ISO. Thank you for watching. Sa lahat po ng mga kababaihan sa Barangay Tamuso, barangay officials, at sa lahat-lahat sa buong Pilipinas na mga babae, lahat ng tao, thank you. Good afternoon. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Yes po. Thank you, thank you. Shout out ngada po han ngatanan nga mga babayi. Ngan, syempre, Ate Shirley, pagaling ka na. Oo, get well soon, Ate Shirley. Get well soon, Ate Shirley. Oo, ngan, syempre, ngatanan nga mga babayi, Ma'am Jing, tatagan ta ika hin imo yana pag-ano tiya, speech. Damo nga salamat na nandito tayo ngayon sa DYES, Pres Adelpa, DYES, damo nga salamat, Ma'am Ruth, Engineer Alquin. Engineer Alquin, thank you. At saka salamat din sa lahat ng mga namamati ha aton yana. Lalo na sa mga kababayen-an sa buong Boronga at sa buong Pilipinas. Happy International Women's Month. Humahabol hi Ma'am Christina Pinurumbaba, nasiring hiya, "Yes, yes, yes, more power, Kababayen-an, padayon." Padayon. Padayon, ngadi hi Ate Rot Rivera Abunda, nasiring, "See you again, Ma'am Jing and Ma'am Leti." Yes, thank you. Thank you, Ma'am Rot. Thank you, thank you, Ma'am Rot. Thank you, bye-bye. Tayo na't magsama-sama, itayo natin ang ating bandera. Kababaihan.